byake mu mwancho muligereri bw'ensoko TV muroberi n'ensoko bwakire cyetere kitage 13 mambia bono nabuna nagotebetie mambia rero mwancho muligereri nigo tuchiko twaro mweshimiwa bw'ensemo ya Nyalibali Masaba mweshimiwa Daniel Manduku no ali me studio ase mambia bono tuchiko batukuligereria ibinto ao anana bigoro yoborai siasa nabo igo iboli rindo rabe gutwara ase mambia bono litonyara kubatugukwana senchero bikano litangani ngora mwalibaga aragukwania litonyara kubatoko busi karibu sana mweshimiwa biamono sana Innocent biamono se libageri pongeire ogukwania abantu baminto bonse bagusi abaye ibanya gusi esiko ya gusi okay una bwakire bia otambe karengo chaga ngutora mu wakomonene sengenjo ngonyara kugamba nabantu baminto nalibia biamono sana akira gwarweta watu tigete na litogo chaka tuachete tukanyorekewa at least they do to have recognized koba umuroberi na mbeya mu breakfast ESH station chichi gukwana umuntu wigenka biya mona asili baga gwato etede into tukwana naye kwale tutambe na onde ego azago ende visio biroro asengo tacho nyansi bogosabuka tigabo seboke biya mona ego mwanchu muligereri ko igure no mwishimi wali me studio asemambia bono tuchiko batutwale ngwana na mona bogonyara kubago tukwanera wetrende se namba ito ye studio nigere 0788666663 abo sogonyara kubago tumekerengere kyago ilitonyara kubago somena mbe inere sesemo ya WhatsApp na bogo tubwati ya sesemo ya Facebook buna Ensoko TV na mona onyara kubago to ekerengere kyabo nabo igona bako genda sesemo ya YouTube onyara kubago subscribe na mona onyara kubago ko tutumere kerengere kyaba Nyalibali Masaba nimanyete chinga kichinu cheikire nande anamona muranya wali kuba mugotoka mu bwate liboli itanga ni nkwali ganyo mugeni ito ase studio nelingana litu limwa muri lituko elianyara ko bagaga totebia ningi sa chinde aranyare ko bagakora lingana eliminate gose libwate emaning bunaba gusiba chite bakanyole lyo musongo bagateba ne maning ase mambia bona nyigene tengo mu director ito libekire sensemo ye embeo anane mono mwanchu muligereri ase mambia lero nigo twari gotebanga monto tayo ora koremeyega yo kwegokia nande anyare ko bakakorosi butenengo monto tayo ora anyare ko bakora emeyega yo kwegokia naende arosi butenengo mwishimiwa ngorengereria nabwaso mirego ego tebe kananga tukujara kurusia ngombe ya bwerio nyoni ose ogende kiaga urusi chibando chia gusoborioni usogende mugondo unacha matokao ni rindi kere kwanyoro chibese chio ogende kuri tamtam na ende mayaga yago kangetenga ebikoro byao binyare gokoro tuale kiganja ase gesongo bagotabanga you cannot be penny wise and pound foolish or ose haba na haba hujaza kibaba tokunyara go gutware ngakiki yabono kuchibosyo oje gutwara botenengo haya okay kerabono twali bekiriri nali mwe mweshimiwa nande una kwali goire byayigo otebanga egekenege kegekoretwamo gekoreta byichura lakini onyo ore okorosie egeke nande kwaminyoka muina dio ligento nke yabo se ya Kenya abikire gekenege negeke 5 trillion to chakire umubiri bwo chikwanda ze chize chikoro ku developed nations twabekire egekenege kamwe yose umanyete imeye gatogo ose kwarora budget ya Kenya gero mwaka uchakira totebe imyake bero wantu akolere okay gero mwaka budget ya Kenya na bere trillion nye 4 trillion okay lakini ose korigera licho ya sejige ndo chia kolere mono se gweta ense ito ya buside chiti chinde na bakoranga botaka mborombo rasira kwa mnyor kwe bori chiwese jinyo onyo tukutumia trillion ya se umwaka oyamo yani igoni chiro tukanyora trillion isano jikole kende omanyete ko botenengu egento keko ense ya tenenga tari besa chiuka nebinte binge bikogera ense ya tenenga
na indi muna omuraya goteba ng'ate gete na Singapore maega ya Singapore itana atinenga emerobel nire abegetu asense ya Singapore. Okay. Ndo bwatu murai olenge Singapore ole kuruku Lee Kuan Yew. Nero chagete nze ya Singapore, the modern state Singapore. Egende kitangani akolete. No koleta bandamo. Osako historia ya Singapore, inga kiri ba bwate abo na Malaysia. Yale kinsa yamo. Yeah. Singapore na Malaysia. Kerwaga ndele parliament ya Singapore na Malaysia mbaigwana. Bagaitana. Bagatebatia to bage ense ya ito. Aya mebe Singapore ndewe Malaysia. Ka Singapore yati karayoka. Omurayo yakanyora ngabwate aba China. Abwate aba Hindi. Abwate original Singaporean. Abwate naba Malay. Naba ndabasi ko balenge abange bono. Kuwa bali abanyane ba Singapore. Igo ajere ndanganya akolete. No kubeka bantawamo. Abegente kemo. Na kubata binga ujiposiyo ikatokole gasiamo na ende ikatugwaterane na kubaro kinjira arengarati igendo gya kabara akolete akorete gento koro kamere to class onye kubonete gasi onye kuisaina kokole gasi na yakole gasi yo. That was the foundation of Singapore among other things. Okay. So I would say into hardware and software. Okay. Hardware is the money. But the most important thing is the software. Software. So, President William Ruto, we kartanganya ala ose software ya Kenya. Okay. Ninki. Abantu babamo. Okay. Na wana roja ba ikoy batakete ko ragasi nere. Roja ba rusi ya sali. Aba kusindoli nere. Ekina kigenda wende itangana ko rari ngaki abantu abonsi ngaki ko barata amo. Nimbaga chiri chipaleji. Usi nimbatena nibwate mero biko roshipara. Barora abantu na nje baba na nje. Okay. Egento gya kabere kere bachiramo amekuru atoro kinga bantu ko rega asiamo na entore atoro kinga chipari cha korosi ngachita tokonye na ine ngachita konye sakubitu. Egento gya katatu adili ne bintu bya historical. Okay. Historical pake bibya bwango igatua twara bya gens ibintu ya akura mangana yonse alafu no nyoje basi 5 trillion no jo ko rega asi. Lakini ubale besa yoka toko na first world I can tell you. Ndoka the first world. Mweshimiwa asubwango gwatebire nga ense ya Kenya etakeire deal ningi ngurwe software watebire abantu mbaroro na nimo ninchira tuko relate toko basubwamo. Watebire hardware. Aba Kenya abange bono barateba okay software na buturaye sort along the way. Tubwate chibesa. Chibesa no chigocha. Na utenga ki onye kero mwaka to kutumia 4 trillion. Every year. Na message ndero ase gochi obodi mu Kenya kawaida nga jibe senga yego jitar korora. Okay. Teko ba kongu konyora 5 trillion in 10 years. Which means just half a trillion per year. Okay. It's very easy to get that money. Okay. Yes. Chibesa bachigotoka watebire igore software muraibwe nsaga tebange inse ya Kenya mu cyanda tubwate nabantu bara average birengera libitali igoro byokomanye ibintu bina bigokorwa na perhaps uranyora abantu batigarite bake baruchese tubwenete ko genda bako babake bali bakorokererie nchira asubwa ngoiga obero bateba average thinking omaite omonto okawaida omonto nyariba masaba bana mambina boka egende ketangani arengera lingelinga ki lero nkonyora endagera yedu yakabera arenga tinga January eskuru ke gorwa makimara kwa eskuru endu yakatatu ndarwara ngakingurwalwa toko te bantu barenga libintu binene onye ibinde bike bako nyara akora ki kubikerania uno mujanda tugate njenaye tugate gasi kero kubuka mambi na ora nyora turikanga mangana ndagera manganenda usama ngane nyumba usama ngane gasi kero bwate birengeri kero tubwate birengeri bibike abo gutora libaga ligutwara birengeri binene umujanda tubwate nga tringa abantu tubwate Kenya na manda baliri haya
omwana okorire skuru bona igo tobwate gasi ngia korengereria akorengereria nchira konyore gasi na bere igo kara moisane kiritangani kara isane kibi abantu ebintu bike mwatebeti abantu ngira banga tabatambe ebintu bere batatenga pesa mfukoni ona ega mnatore abantu bito batakaire mono kubwa kera baso tubogambya abantu okay no buno ndo bwase nane ga itawo ninga aye 2020 na bona 2025 ngakiro chobwima bwabero bia gose bwabero bakomo batenga bwabero bakomo okay na nimboga ndako bakomo igwa kira ta abantu natenga lenga lia bintu binene bitangani karara ara ikira ni bintu bike bibia kawaida okay bona anene mono rende ebintu bike bikogoteba na ibwe ntegwete biraikiraniwa Kenya bonigere gatigati yogo koleke mirobiri ya koikirania magendero ni chikuranchire bosia sometimes chipleji chigose chire chichigo chenga kili tuligereti obochori kwanyora previously maybe abaraitwa twalde kera bare okora state of the nation address abantu abange bakor kibiri bakorire kwanyora bike ebigo kwechuti gubirie biyo chikokorwa muraibense gakorekane binte binke mbiribire bosiaye miake yetatu ngakiora ye define yo muraibense muraibense tusokoba tusugwana kana naende singe ngwe karanse committee neri tukoroka yo kuligeria madini public debt kera soto bogambi na wanyora tena kiganja nkeyo akalenga lenjira ya bugango yogoro chibesa no komente bango asaba Kenya yoro je yale to muchando monene ase amangane je emegomba na manganande lakini wana makosa akorte na alinga akatebya abantu nga naja bakorre binte binge kamaite nga besanjiyo ikiwa na kikumuita onya tebya abantu nga kina so irega kenengelia karango mwako ya Museveni ndali gibongaini bona iga to bona iga na lyo koranga ya chakiri ko stable yani nga chibesa toko nyora korwa se chibango ebango ne chibesa toko tumia se maganda raito na bintu binde chakiri bona kokora ki kurengana chakiri gwanchana lakini bado njira rake chitiganete because daligerete se collections mogoteba ense ya Kenya nabeko ela collect 16 trillion lakini onyore chibesa chitoko collect chinde kwanda chira madeni buna bono ntwaro che serviceable loans interest chiwaka na 1.2 trillion aya umaye konyora expenditure ito yonsi ipina beko anda 12 trillion nande tuatige neji trillion inya wono ege sike bebona ngeringa bochori wa ikirani na botambe economy ya Kenya okonyole kubwati myaka 5 iliyo bochori katoko enda bochori economy yako enda inse katu akore nele cha okina tutara kina na ende twaje bochori bone ono no muchana tubwata monna se Kenya yi lakini nende nje ngenda na tayo monna wense ibidebyo wacha debya abantu tiabu ada gente que mose bibe aikirani ati abandanga aquí okay na ikirani te mangana chinyomba ne chichiro okay usena ikirani te mangana gento gete lakini gento ara ikirani biya kabisa akonya bandu chimnango teba ibintu bibe amangana nyagitari erwe kana chitaka teba parliament ngaki to wetisha ndogo twara michango turusi outdated system watebete ndogo twara michango ya marwaire to wetisha system we koko nyagitari yo koko nyeni senane uko betua usonye ndio koko yako mangana tawa karaki taka makongo lakini innocent simiano na yati angoro ke michango ile ngaje group mpekeli so mache group mpekeli michango kurumambia nane simiye go so abono yo inzi nyimo kiga kima umurwaire no murwaire batebi go nga ndu yake bena bwenta kole aro se mangana masomo okay tiwo mwana uri nyomba ogende skuru osoma were na maragoba atari go chanwa secondary ne university nechi technical TVET ne KMTC ibintu bine bere na bago tigaratiga arate nini ama Kenya mbamu ngabere ngaki na akorata masomo akakora na nyagitari okay lakini bono iga
onye bintu bile kerana ni bile bintu kuna kero monto na no mondo kawaida na wera na wara twari chinga sana Mheshimiwa kirabateba binte bibuna kwa biteba na bya bakenya bagusaba actually tigatoteba igo no mbali ba twakira gisimiga iga kwe bateba nga tutagete system na igoro na bwate open forum bale waka gocha on why the issues tiri chigendete wa affect abakenya murai igakoba buya kirabwa tabasemi elia kirale okora presidential address yaye as a parliament ntuaroche some members of parliament bagotena na kumwakira matitiri buya bakomotogia two term komote ibale missing gaps ichiro gosenga mote muri because mubwate chi committee mubwate recommendations mugori kabine ebunge na boy go machiko mugweti ene liboli yamono umura yebwense nonya ka akole bitu na akora iga na maite kiregento ngotebe gwale ngotebe gwale na ene na wako boli gento kwa motebia otegerera oteba sawa nimesikia ose jikomidi ngo rikaturi report kumwikira jiri ni manyete kumwikira chire ebinte byo soko na manyete lakini nende okora na aribu wango muno kucharuka kugenda ujibusio lakini tukunya kwenda ujibusio onye turaikira ni binte byo bike njira ngo tabutambi onye mwana mutambi kera ngobuka ngora ranga abana mbaraga reba amachinaro mudonoro alako chaka binte byo awaro to chaka ngaki igari ane bwate insurance useki utara rageta na wele butambe igo so naba chingaki naba nataka myaka ibere naba nyara ko kuikerania sara koleki asara ikerani ase nkwane yamo mate tuligwa pielero mona ase chinyumba chyoborali think in one of the forum ngwatebetenga abana siasa nigo bakongaina bakenya mono sana na ndo kama batebanga abakenya nigo bagendete go struggle kumanyese kenekere no bolimo nigo bagendete kubuta etole season yo bolimo mejeike ochakero mwako gocha kera to bantu bakungainunga pesa mfukoni osenga twaeta mwende tabakorreiga kara boli murayo ngaki ebintu biri gwatebete ngaibire osengi kiagarire otarayikerania kero murai tukunyara gwikerania onsi lakini mwanya bantu na mekoranga yenyebe kwa kunya jinguru nabo kware gukura ose watemire abantu na bakorora muna bono ozakorora chi promise Kenya kwanza yatoete jema tena chigite ni bwate kitabu chi promise chile more than 500 na nejigendete commenta of course utame commenta chile eji 500 bono tikunyara nga jonsi njikera nigo tibaro asinonye mia joka usemia mbili batenga tutenga ki batemira aro ichinde bakonyara wikerani okay lakini bono bakanya commenta ichinde kila litu commenta bari chi promise chi ba tebeti abantu bara ikerani onye kunyoro to mugaka Raila marehemu Raila Odinga kera leko boli burai oseko some manifesto yae ebinda tebeti abakenya bigwetana bintu 10 lakini yoyoro era arwete promise more than 400 kila sikara kwenda e promise nero ibone ko ba kongo gwikirani asbono yabira kong maybe nchire chitaraikirana kwanza bono gwanso yesi kwaneli na tete goso agati tutararwa bwa sensemo ye promise igetingira agekuru ku Talanta Stadium 45 billion to yakane miaka 15 total cost yabe 145 mwakeligere una parliament ngera cha parliament ndorara masakara parliament lakini nendo maite ebintu bere to kora tuta tware justification njena tare NCA na tare sa tambe sana na chire stadium ekorukwa Emirates Stadium akiunga kona ga Emirates Stadium Bongereza mutinyo
muthi nyuso kusosa mwana alingi Uingereza na jire stadium ekorukwa the Calabash South Africa saba kerete World Cup ya 2010 na jire stadium Brazil chilicha Brazil chonse na tari chonse chira ngiko bicha kwa World Cup ya Brazil na jire stadium Sydney ya kwa Olympics na jire stadium in the world kile chile chinkapi 20 or 30 okay all over the world. France asaba kwa Olympics again na jite Olympics asaba kwa Olympics na jite Japan asaba kwa Olympics Japan paka the bird's nest yeah Beijing na chito kana lenge National Construction Authority na taratibu interviews lakini ase chionzi stadium teyo ya gaje tuni chipe shingi mna katokwa katalanda kono kwe bowling akirende okay bia twaga chire talanta bia na kirenda yo kwa gacha o mara 3 mara 4 the world standard, and you know what I'm saying is not out of my mind. Actually just Google. It is the most expensive stadium boni gese kuligerwa aya ngendu ya kabele ngazi kiyo chokora erera nchiba sejo chiba sejo for 140 billion kwa lewo chiwata o kale constituency 500 million oteranga kale constituency what 50 million agaje geti ekia 450 million agacha chi skuru 45 modern kere skuru na 10 million modern high cost schools 10 million per school 45 in every constituency, which means kuna jiwadi bwate isano chi school komikele ward kile high class basi njiko era bado asomo Kenya kawaida kila toa impact yene of course chi school chitu wali impact yene nende kinende mote ba CBC kile constituency nebwate stadium tayari ya 50 million mbate stadium ya 50 million stadium mingi ya okanduliga sike tigere ki yobeke chigoli obeke stadium mingi yobeke geti yobeke chicho 50 million is enough. I'm an architect echigotera for 50 million mwaka ache modern high cost schools okay in every constituency in the country ngikela toa impact of course chi school chitwale impact mweshimigo mnoga teba lakini wanekera to kuligereria muraibwense enere dream yae you actualize tuachakire kweligereria from this other side bono igento ngirike kali kurukunga bali bakuruku centers bakali koletelio gibaboli igente kekera muraibwense otebire no mubwati maroro maya yense where do we stand kera tole is a situation we need omaite in a strategy there is what we call the vision bearer ose oli obwato boroli wato tebie stock kwenda which oyo no romo nebwensenga ono lojenga ukatoika segete lakini tukonyara wekerani yonsi onye bali obwate okuiroro mbaro chesa guchi. And that's why I told you Singapore. Singapore story is the vision bearer was able to effectively communicate his vision to the residents and he carried them along. Strategy cannot be effective if there's a discrepancy between the vision bearer and those you are doing the vision for. Ababwatani bao. Uika mutarama mwensi. Otherwise, na ibe ko digara alibono. So, even the way akorambia lakini tigatu wale what we call buy in. Very important. Okay. Buy in. Okay. Wakwana irenga kerenga kielio moske Raila Amolo Odinga bono olinyagosira ari kuri gibura ibwense igabwa tebisi nini bidi ari go promise igaringe in touch ne situation irense ya Kenya. Mheshimiwa still no diamore mate tikonya kurudi mbono iga esengencho zikuruo ukatoka ndo pacholi lakini nende no maitenga aba kusiba minto bonsi
abagusiba minto bonsi na tukwana iga warura ODM na inde kere mugakoria tarasira njina njite TV ngatenga kere barosetie serikali bakoruka broad based omugusina ategetu isiko njige tegina kwanete na inde akanangire mugakoria gusira akansomera sana akante winje tindi patriot timaite siasa agusibonse n'abantu baye mugusio ndi bwensi oratigare ODM jinga kya yagusaria agusibonse pitu asurure ODM tuachire Jubilee igo semati yangiale igo rero gaiga to clarify nga your next destination chikura tangazo wekangende Jubilee nanje ngakiyo wekanja ngendoro lakini abange batebango kwamba korekana igo bono tegerete gatia urubebe yatarigo ese kinje bono nde begete as a parliament in ODM tokunyara kwenda mnamono je meeting chia kwende orabe kero bitina byabusa lakini nende nkoro yane nenkoro yaba kusibonsi ngotoramo igo basegesana nguri parliament kera kwarorekaniro komeke political lazima kimate siasa tari bwanjani iyo siasa bwanjani igo bada you are playing safe. There's nothing to play safe about. No. There's nothing to play safe about. It's about serving the remainder of your term. Okay. Effectively. Okay. Lakini tumatenga stogo jibosio. Okay. Kwa kwanerete kubeko mugusiamo nkagerete kinege nteke moto chikoba tokonyora egikakirege kisini ni mono kera kwari batebanga mugusina bwenete gochaso bwamo na nemone ngaki kwari ko indicate igoro ya ODM na wateba yarorekanete koreta barayigete kuruchinse mo chingao naba gusina barungwa tetenge kere kurie yare konye nyumba bwate tukoro komo bakanyenye igintu kiabwenete kebekwe mesa abantu bali na ndiboniga kwa indicatoringa abagusi bonsi ipi bono barure ODM tutigaretio mugabana wi county ya Kisii omaete igintu na jeriko manya igora siasa ye ne linkeringa onye muri SMS munege saku indo ke mara ego ayibori ngaki ndubwata mu speaker itokoro kwa Wetangula oseko jale bunge wajumba bwata bale ango sembana osebatano ndubwata yo mwa mzale mdavadi na era bajumba bwata kusembata to sembane lakini ngobale mesa ebintu biko bako intu abagusi abajumbe abagusi tu alenge azimio otorange emerongebere osako bajisene tajito nabajumbe otorange emerongebere lakini ndubu atiri yogi ese ngenjo tutarenge mesa uko tumete mesa elia numuga karaila akaenda kera kerbiacha akaba gare nonye bono osako ganda nonye state house abagari wali kibo spinero bayira toro advisors kusenga ki ose kusoma kanya gazette kere bako chora board director bana bantu bako chora boka ese ngenjo tutarenge mesa enga kieye weiko muntu kuregesa kugito abe mesa erinde kere bintu biko bagwa akoleki abororo okay no muntu tu ajorre bana iga akoro ku Fred Okemo Matiani togete kurigereria mwancho murigereria na mono no tole no mweshimiwa ega Daniel Manduku uyoro mubunge bwensemo ya Nyaribali Masaba na mono twara chakira kurarigereria national issues asenchira bwikiranu na nano mono mwancho murigereria na boganyara kubagote binga aseli bagalia bono iga na bokunyara kubago kurwe kerengere kiaga SSML ya SMS tunyara kubato kumubuli ayo Munyaribali na bokobuli na botoka no bwate ibuli rinde lyonse semambia bono no arega iga na bonko muinyoria elinenda banyara kubaga kuririkansa chinde achikoranga nkirikiria gokorekana na nano mono tunyara kubatokoranga twachiri bosi bono buno tigale to DM miaka 20 mwachengera buni kiama nonya tole asenseme yo mori because siasa ibuneriga na bewe kira na ndo DM nge bono bambi ndonyo ole asabusadira amaboko na Jubilee because ODM tere kirase ego solidify manyekana asekorete ki aseberete party leader goteba
paka mobe serikali let me assume ngaki bado still ende tugina goiro kaboigo gosonya moko be serikali nejikorosia serikali umwana unyagosira Raila Amolo Odinga Winnie Odinga igateba nga obwaga chibwense negasie nkongo sana chinga kichinde ngo chafuka tole chinga kichinde bintu ngo sale kabire lakini ngakielia omuntu uri kurigerera 10 points agenda jiri ODM goteba chiagera bagasoa se broad based government nyagosira Raila Amolo Odinga saboni nga muraita iyo baro choyo muranyare kwando ebulie abantu batakire babekwa banke igasobwamo. What is your feeling ne party ya obono iga still dende no iko teba nganto gende muina akiombe kito kya ODM omuga koria nyagosira Raila na wate engenjo ketanyarete kutobekamo tukatwara bagere tukatwara bagusi tukatwara abantu ko North Eastern tukatwara baluya na abantu ko Coast na twensi na banyarete kutobekamo na tukamuigwera na tukamusika ani sikinja bwato umanyo bonge bwa siasa na bari kwirindira ibo rindi bwase kwa bwate na ndo wisanikia lakini ngenta kene tu bwate ndo bwato ko semere sana asali nga esengenjo arororo na nyari ko turwanirira mona munege sokya gusinga muga kolia esengenja arari na namanyite binte bingi na turwanirira na tumutuma garia ndo bwato kwegera nga ari na intu oko na Mombasa na baramba bota ko saberinga muga koyo nonya turete Kilifi na botoko mwege na turwanirire wogo jaga boluya kero montraba bwata ko saberinga esengenja aroro ana nenge father figure for example wono kero muga ko yasirinda sikebe nyasa moira na beko bakumsana konyoro montora sa igoro to kiaye neki na kintu abantu abangori bakubolinga ki bono asabara ya bantu bwato ODM ndubwato yo mura nyare ko sekero ke koro to keria na hinda ikirania mangana alionsi na hinda abantu ko semeria kera sia soma tena ko semeria ko abantu opunga ki kakararia nduigwete nganto ramo egento kia kabere muga kona bwate history oroje miaka renge siasa miaka 50 okorega sina Moi okorega sina Kibaki okorega sina Uhuru Kenyatta okorega sina William Ruto oraitayo obwate obumanyi bwa siasa no mugakoria gwetire ngakiria beta siasa okay egento kene mugakoria renge mwakona rengo munda ando maitibo egento Raila renge tare kutangaza kera okonyo moto na inda banta kwanyita banta bange nonyene chiskuru nonyene chi mangana nyagitari lakini singenja ali bwato bonda bwaye nechi basiaye na renge independent mateke ndege kusumbwa banta bange no botaka singenja enyalete na renge independent sabakwa nagali akwana nga ayembusa no bangu lakini yo amakolera you're gonna have what we call grounding. Okay. Economic grounding. Okay. Kira tu kuri banta bangi tu buat na one ODM. Tu kan orang murayo mo. Obuat those three qualities at the same time. Okay. Aba dende siasa. Taribo bisa. Nama kata utambi. Maambia na motora kwa nani na inde. Ando nyore mugutara na. That's why takotanga don't burn your bridges. Na mambi ko nyara gukure mambi ko nyara watanga mtunaro kwante biasa nga oyo kabaide oyo bano re museneta basinigishunga siasa mandago tobeka seji beka mafua soko hazo kwa yana ujito yana yagenda okay bono mushimiko wakwanire boigo epati ya ino asibono iga yarenge bwango mono ko mochoro buru dinga kaba party leader ntenenere boni gamwa mo confirm abalende subject to the brand no NDC Oburu Odinga technically
are caretaker, caretaker, it's a caretaker basis. Okay. Yani nga umuteneneri. Nane mugakoria na jabo yo mwaboyo nyagusira. Ngora engia asenga kiba majority. It was a perfect choice. Dirie ngakebire. Isengenjo mtu abwate birero. Ono mugako ore stable. Obero burayi meke mengi. Mugako somete. Na ndo mugako utari ambitious kobe president. Mate bindebi. Odiem kawaida eta getumura ida ndo machikoreka nabwe eta ebirengo byoko. Lakini ngakia enko erere. Ikiagara wikatodi mandi NDC yakoru. Okay. Na NDC yakorwa abarayi bari bonsi bakirujukura. Okay. By the way, basa chikora chisikwa ku ODM abantu bari bonsi mu bikora atagara sifuna. I can tell you. I'm an ODM member. Sifuna bikora atagara. As ODM. Iko tikatoka chikora torre. More likely go to NDC because ekerango yeligere libuya NDC next what match next year. Mugaba na bwe county ya Mombasa agatebanga. Watanga match next year. Tutwara NDC. Match ngo ikere. Kebara asume go June, we have no problem. We'll be patient. Lakini nende we must have NDC next year. Even it's a matter of time. ODM sivuna izanda siege ngotebe kanale nga nero koreka no guturbania mirobili ya serikali ya broad based. Na turbania? Na bote na tenete kene. Okay. Taina wate musimamo. Na ina are young. Okay. Na ina are ambitious. Na ina somete. Mate binde byo sinkumatamira. Asenje chitagade to kwa niki gusio mweshimiwa pia monase libaga bali magendete gotoma chi message eno ninchiroche libaga lya Winnie Odinga ODM. Who is Winnie Odinga? Sekia magi ODM. Bali kibamulika bagateba ororekane koirania ikien kyo mugaka Raila Amolo Odinga se party. Winnie Odinga is a very smart girl. Umwana mungaini inyaruke ngaini sana. Na ende inyaruke bato musimamo. Na chabe nga ise Raila Odinga erebwe kamuno muntu ende muno mwana na ende muno musubati. Era nabwate musimamo oya. Na ini nyoranga tayari no mujumbale East African Assembly. Na ini jimna kora si familia ria. Si familia ria. Ne erora nyare ko koraki. Ko gandalia amangano mugakolia. Na ini nyoranga ki asabana bana baya bonse ni familia. Ne erora kanate ko bange mono na no mugakaisa. Okay. Na atabe party leader. Kusena ataba kenda ase kiombe. Lakini abwata a bright future. Bright future. Okay. Mwancho muligereri ni gotole no mweshimiwa Daniel Manduku. By the way, Winnie Odinga na bago minister. Abe more effective than the bali boss ba broad based. That is serious. Very serious. In fact, Ruto ngoma joro minister bali bana embaseli. Atikaribweka. He can replace all of them. Atakanya mama bakani ndabe ko museum, alige museum mente, alige muturkana mente. Na bele ko by the way. Bano. Sasa ko bekwa. Na batako masat venga. Ndonyo watu gato montoro. Tegora kana neri wadia na nego chiese familia Raila yegere anyoro ko bwati ko boko. Politics about reward. Okay. Carrot and stick. Okay. Lakini goro wote baba gusira baro banyoro bagese keke. Okay. Mwancho muligereri mbuya mono togendete gukwana no mweshimiwa Daniel Manduku bwe ensemo ye bunge ya Nyalibali Masaba sana mono agendete gotokonya kuligereria amangana anene mono igoro yobwaga chibwense ya ito ya Kenya siasa ye byama nabo igo astogendete kona kuligereria amange se amangana ayagatebire siasa nendete gwechoka na ndo tebire nga gwechibusia amange na tebwa yoba ene naboro na yubuli munaboro igane Nsoko TV murumene Nsoko bwa kirenta tetogenda umutimo ko musini ni bwana director tukoirana tutete koirana a constituency ya gwimi Biamano.
bw'omugusi obugima n'orugendo rubwatamange amaya n'amabe omusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na igore twe undango tebiwa ndabona igore tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia tasta ngachaka ngundi ferpo ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twaliro wana wachagete aya nime yo muroberio bw'omwenori kira litukule Jumatano chinsa ibiri cha butuko imeya Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena gakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase chigosori au egati yabo chinchire chaba munyoko amone bifero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muroberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonsi nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene egye Nsoko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Erieta Suarez mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na Kigekos, Kiamesa Yamangana Maya. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eye ni Nsoko TV, oboroso bw'omugusi.
mwancho muligereri bw'ensoko TV mbuya mono asogendete gutubwatia semambia bono igo chire chinsa ibere ne chitaika 50 ne isano na ibere 57 minutes chietire maega yechinsa ibere semambia bono na ime studio buna nagotebe nigo tole no mubunge bw'ensemo ya Nyaribari Masaba muske Daniel Manduku astogendete gusansamura na kuligereria manga ali agendete asensemo ya siasa magendero nabo igo ilitunyara ko batokora nere nabwateli bagali ubura itororenga ngikeli agendete gukora asensemelia ya Nyaribari Masaba insachinde nkerekeli uranyore matabara irinde na muko buga mu bigitama iso isikwiga onyore network asinali tali kubugata kwigo muntu atabanye network umuraitire ikagaiga para nira abako naboteba ikurukunga ibacho yakurunga Kenneth Maragia hagateba kurwa ibacho liswa liliane guciase mwishimiwa Manduku nigoro yebara yakurwa keroka ibacho kya mukama ntagete umu director taratubekira statement umwishimiwa arwa ase bunge ikiaita anamono gukwanire bale tumanya nga yomo chando berete ase enchire wikirano. Statement by the member for Nyaribari Masaba, Honorable Daniel Manduku. Thank you, Madam Speaker. This is a request for statement regarding the implementation status of the Keroka Ivachokiamo Kama Road project in Nyaribari Masaba constituency. Honorable Speaker, pursuant to the provisions of Standing Order number 44-2C, I wish to request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Transport and Infrastructure regarding the implementation status of the Keroka Ivachokiamo Kama Road project in Nyaribari Masaba constituency. Madam Speaker, the Keroka Ivachokiamo Kama Road serves as a vital transport corridor linking key trading centers, schools, and farmlands within Nyaribari Masaba constituency. On the 13th August 2024, His Excellency the President William Ruto made a pronouncement committing the government to upgrade the road to bitumen standards. This announcement generated optimism among residents who rely on the road for daily transportation and economic activities. However, more than a year later, there has been no progress on the project, leading to concerns and frustrations from the residents. Honorable Speaker, it's against this background that I request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Transport and Infrastructure on the following. 1, the current status of the upgrading of the Keroka Ivachokiamo Kama Road in Nyaribari Masaba constituency to bitumen standards. 2, the reasons for the delay in commencement of the project despite the directive by His Excellency the President on the 13th of August 2024. And 3, a report on the steps taken by the government to commence the project, including details on the invitation to tender, the anticipated implementation timeline, and measures to ensure the project is completed within the expected timelines. I thank you, Honorable Speaker. Very well. Committee on Transport. Mheshimiwa abune nkwana yokoro totakware wakora ebale yakorolekana nebwateliberera sana na nditise kuligereria ase obwango igantu aligereri nonya n'ekipara bono kurwa ase county ya Nyamira batebanga ntwane hiyo chikobikwela minchika yase umwako bw'ekibesa ngaye pale yaberete anye komanyete Nyaribari bia ndubwate Nyaribari Masaba ndubwate na Nyaribari Chache yes engaki ya independence 1963 ndo bwate murai Nyaribari chonsi bere kali alenga ya mare kwa James Nyamweya James Nyamweya naje takatebe una Kenyatta mnango igora bari Nyaribari wetero kwa gache pare iyo 1964 togo kwanera bona iga ngaki iyo Nyaribari yose njabwa terami na ile Nyaribari alenga yemo okay tukatwara murayo kabe ole kwa Andrew Omanga John Omanga mwaka 88 Nyaribari kabagwa Omanga na ere pale na nyaboliti ngoye ndebya songo bira answered in the parliament na alegere na roje ngobire atebigwa ne charo sigu Nyaribari kabagwa
omondo koro ku Professor Sam Ongeri musike Ongeri agaje Nyaribali Masaba na omanga kaira Nyaribali ya mate mwaka 92 omondo koro ku Dr. Manduku osirire olenge omujumu Nyaribali Masaba 92 na naborte pale iyo esenga njabano kare Nyaribali yabagwa pale atakete Nyaribali Masaba abalende yange n'umubaga era actually iri katikati Nyaribali mwaka nyachaye akari Nyaribali ya mate n'umujumbe 1997 Professor Ongeri akairana akabuli pale hiyo anda akabuli pale hiyo 2002 Dr. Manduku akairana nainde wanenga hiyo kina Manduku irana te ali pale ndangani ya era mia bege tu lakini mwa ndete kibake kabeke pale ngao akabeke pale kurkeroka ichuni isusu abalende Nyaribali Masaba ite lakini pale yarenge critical singe pale ekunete chinyomba chionsi Nyaribali ija kerete pomo bya egayeta botondo ekaenda kambanane katikati egakorera abantu bakoro kubuguche lakini nende wetera ko kunebisa kubyonzi Nyaribali ali ngoto bwate bimerie binge ndobwate chai ndobwate chisukuru chinyingi chiralia naende tagete ibache kine ebe sentenene okay ikiagara keroka enye anga keroka asa anga keroka ale Nyamira okay Manduku akora omosike machogwa gacha ya Ongeri akairana Ongeri akaruo machogwa gacha mosike muindi agacha muindi ilija muindi muindi na HTS ilija muindi agakora machogwa gacha kana machogwa gacha naborite pale ina paka netangasire ngaseti paka netangasire ngaseti nibwate ketekyo no Uhuru Kenyatta kamekora kamwae para kurua sa kurukwa ekona kuri Nyamira kuri sama Nyamira igaje ekona sosera igaje bakaramasha akamwae pare na oma tena nibwo tena kero mwana go sabe mugati ko moye ngiti amanya bali bago sabe para ya keroka ibacho inje bora jango tebe historiane kana soto bora iwana injino mwaka machokera lengo mwaziri tukanda bakase William Ruto 2022 yarenge omutinyo 10 omwaka 2022 Murai Ruto akantebia akambolingia ingyote tengo korre Nyaribali ngamatebia yo excellence kwale wanja epare abantu baburi myaka menge koranje kena yo budget nayo koroshe bintebi mate ase serikali umuntu go implement na executive inu mukuru okobolia into nokobolia na machiko kati musike William Ruto koranje mbikere pale kati basawa ifake kalika inze ni manyete nga morobe no rurengoro wetera efandi yari kuru South Korea amaware ine kwa kani fandi ja korza kijita collapse kiatana nyiwe kwano omaskiru to agacha omkami ya Ezekiel Machogu atarani skiru mondale katebiru te ndu ko mbeka ne paya keroka ibacho kia mukama emi yake yonsi na bere na William Ruto 3 years nanya como saba kende yonsi naide utambe se komanyora komonyolinde onende mpego na kwa negesonga abungo bolinga manya status ni libano tenda igwa status yere mujibe gasi ya representation boro tigandara buli ndubwa the budget ndubwa ba sanga nganda rose para muri kwayo gura kigandara kubuli mushimiwa nere asomwe ko bwichi bese nere factor lakini I'm pushing every kwa supplementary so
a clarification nelinga TSA budget yo mwako bono njimna manyete wetera se the promise nda itwa yetu ekera ka erwe kana jite adike rubo kera ko launch affordable housing tarehe 13 mwezi wa 8 2023 2024 last year akakuwa na alia tarani okay so tukanyeta bona nganyeta ribori erio rina ribunga ki epale eria nechebe ko serichebe kuiga manyente bya abantu baitu andake na ande nkoboli go mweshimiwa dabira be terosiwa kerengo kia yura yeros to what effect because nabera to nabota ibekera ami of course no what we do ndubwate the annual maintenance yani dinga ko moram nere inkoboli na tu kwa raiga etenda nega ndrete ko evaluated jabe ko etenda utakora se mitandao obigore kera website na bakora neroro annual maintenance initiative iliyoko yeros kiro mwakera eteka because lakini njengo hiyo ngo tayaba ndo batamenga ki acha kioro si para kero mwaka shilingi milioni 10 kero mwaka miaka 5 shilingi milioni 50 milioni 50 kwa rasili 2 kilometers tamaka Tapanguri sa Mozambique. Okay. Lakini inoga ndrete neroro ngoire tenda digere liosho orore ngoire. Okay, nabugo iligeli. Pare ko mpaka rekananga na wera tumiku kisiasa no nyama mo kwa. Last kisiasa lakini nende abandu yeto na bangaini. Kiara mo mjumbo boliri otebigu. Omonde wense manyano chiro otebi denga korosiale. No mjumba sako nyara omaintain. Sagonya maintain. That is my MP, happy to see him. Pongezi kwa kazi nzuri, especially education sector, so many story buildings all over Nyaribari Masaba, up to including my rural school Gotinyango. He has tried. I am requesting him angalie stima kule Samaria Gotinyango, please. Tutam mwambie ni teacher Edwin Moi korwa Chiseme Chio chia Kisi oyagoro gunga nyanchoka munga agoteba Edwin Moi igo neli oboshabiki agotumeka stimango sabwira igo mwanchu muligeli no mwanchu muligeli ko ruchinseme cha Gotinyanga kale goteba nga Samaria Gotinyango itukerio moske William Ruto chete busi anya wanto twa koinyora na chage to borobeyo o last mile okay na Nyaribari Masaba nebwate bitu 26 stations chigenda to go design they are now in the procurement stage so last mile connectivity neroro as a program negenderete okay it will start next year ni chaje ko umako ni chake okay ni numero bwa serikali noro numero bwa serikali wanchu muligeli ni doche Dr. Honorable Manduku, good job. 2027 is far, continue staying in ODM. Seduce some like-minded politicians like Sifuna to join us by supporting our son Dr. Matiang'i. Do what Raila did when he left Kanu, a big number. Anybody out of Matiang'i wagon in Gusii come 2027. Pole kwake I think yewe chimuino wega oyon David Korukisi ateba asesemeyo mweshimiwa oyakoira ni magega agatebinga tigaro ODM okorego gugosokonye gugosoka guru ODM oje no mugando yo ire Matiang'i. Are you doing that? It's possible. It's possible. Nothing is out of reach. That's yes. Okay. It's possible. Okay. Barnabas Kibaso kurwa doa Katari au tabagwika sobo iri Nyamasibi gaki Honorable Daniel Manduku eba arajanya nturago Nyamasibi na kiere kale. Go very maintained as mo tubugate. Lakini para to focus ati ne agaroka ibacho kiamo kama for now. Ni ende abege tu ya chage tu katenena na rondo focus ebe go budget. Okay. Eri ya sosera pakaramasha. Mheshimiwa kero tigarite constituency yao. I was checking matrero mheshimiwa moko social media sana. Activity ya hoteli nyingi sana esa social media. Low profile yo kipetie mata mheshimiwa lero bako ndasi nini nonye toege tonga. Rabe kire bicha. Maete. Ndubwa to mogano we ngoko. Krenyo religena. Ego tena eko bya akagenda kasini ni yagenda kirama yako akagenda kaba kasini ndubwa de ngambe grade ni chintu kete moro ogo kama chi kilo 40 te koana abete gerete jine ngombe ode bwensi ori Nyaribari Masaba
omanyete kagaria obwatu mwana gosoma Nyaribari uso bwatu moncho kwa gosoma Nyaribari okagenda kanisa ende yonsi uso kiombe kende gionsi uso bwatu moyo sirire matanga use obwate jirani usirire matanga uso chira matanga nonsi Nyaribari Masaba oikai gwirite ya Daniel Manduku digwatorwa. Okay. Nabono Friday yaeta ona abego koboka matanga 13 kuri mwaka 2021 paka bono kera matanga ngobekana kwa kwani ngurwande pole. Okay. Kere kanisa mujumbe tayo Nyaribari ochirichi kanisa kumbwa ikira bango teba na ende onye karo atebe. Okay. So tiga abantu bose barre abantu boka barre bikorbiane actually nabo bakibane chikura actually naro chichi video gete chikwaya chinyinge ukare kogenda kere babwate liturgy dance na korori roro goko omuntu natoro muchando bano iga usoma bosa kana bano iga nabango anamubwate sia sengonyara abadende tingo kana nyonsi lakini nende 99% you are trying tingo tanga sabano nabono bagana banyoro bosa kono Narok kuriswale bangi kanisa egari ka ekanyora chari butuko igishiki abantu basire tororo kabuka butuko ngabeka abantu bane katuma ngabagira nyagitari ngakana chibiri ngabarusi ororo ngayiro akibintu nibeke social media igaye watebanga mabere gara mangi ibagandi yori wakeli nje no monto ukamushi kilo 40 nakira wakira bono nchago begerege to ni nyara togo nyara ayendo wori ngaki by the way I'm giving a challenge. Okay. Toma abantu bayino gari mo ngaki yana Nyaribari for example esabatei. Okay. Taraji kanisa 10. Okay. Chindi chionzi 10 churches. I'm giving you an exercise. Oboli ngaki mheshimiwa Manduku onyako beko kwa yega. I can assure you 8 out of 10 or 9 out of 10 chionzi. That's how I do it. Okay. Chiskuru na bayigo na yero. Okay. Nibwata abana ngosomia abana 1260. Okay. Full scholarship kuru form 1 mpaka form 4. Wana ngakizo ndika maleta mtandao. Tenga Nyaribari ngosomia no mwana ene foundation go sene ene foundation che CDV wono ibideni nyako beke bitune bigaki ego ene foundation eboli ngaki ngiyeko gara Nyaribari Masaba umwaka olie ya tanga na se motema form 4 no mwaka mutanga na actually naro chiko kuruchi success kuchi skuru chinyingi kero umwana okora matemo umwaka oyo na mwe karamu use pencil kero umwana abana chiri wikomi abana chiri wikomi ikaramu wale yetu ndenge kubeke mtandao kero kora matemo go matenga karamu ye ndiye mheshimiwa wale PhD mwanto kwenda matana toko matanga Tinkora nacho kubeke bintebyo. Okay. Nyanchoka mungako boli, what of the promise you made to ECD teachers on employment? I don't employ ECD teachers. Akina maitabo. Nsachinde noka kwanete. Haya. Haya. Gosena abantu baba bwata ni ba disciple. ECD by law is county. Ne county actually. Ne county. Kinga kingo jemi. No bwate working relationship no governor ora motebeli abantu ari. Ndubwati. I no governor apart. We don't agree. Oh, you don't agree? Because he is doing nothing for Kisii. Okay. Yeah. Zab Gibbs yakuza bataba niko ndani mpaka mwisho mungwaniri nagukwaniri. Oya tevire ngukwaniri. Udatevire ditigadara ligiri negati abali bagendete. Mheshimiwa school nerali ya Masege. Bataba ibirasi ebichichonchi yagwete. Wachifixire. Amaite? Karako bori swali ni bano kumaita ko bori ya in an ignorant way. Sorry to say that. Nyaribari Masaba kwa school 120. Asi school 120 chi school wange 70. Jibwate oboremero asicho. Iko kere ngaki echo nere kugwa. Kire ngaki na mbona bwata Masaka yoko kwana nindo che so oyo Sophia oyueri agasanga tangani na chide ngabeke birama kera make gions pi
igo ekibirasi ebirasi ngabeka new roof. Okay. Aya weekend yeye ndoba to mjango kanisa amasake kanisa yarete chicho kare chiko kumuna bono ni bwete program. Okay. Okoya no bishanega okoya no bise CDF bari emergency fund ba mo master siri geru miaine okoya na kora kihoro sicho. Okay. Ikine to very simple and I'm sure you are very fixed. Very fixed. Tali swali lialenge lia Sophia Oyueri agataba the last time we had an interview we spoke about it, the status in Nyaribari Masaba asagateba chinyombe cyake bara na cyo kinari ko irorera so no nere olireta so yakora na roto taboigo igo whatever that one is addressed. Sophia nabo gotoe feedback na rorire iga nagendete goteba lakini is okay. Next plan ubwate miaka naruche president ya letre state of the nation na ya address yo Munyaribari ritangani myamono ase bageri innocent ritangani gwetera so busani bwao no busani bwa Ensoko TV Abanyaribari baminto mwangete gasi bakolere ngabakera myamono negasi ngashaka nyakora no moyo morabu asenko nyara mono asoko ensemo ichisemi moroje bitona college school na gachiri chigoroba kere ward na to kwa ngane bwa chi school isato chigoroba. Okay. Ichinde chikwate inye gobe kande chitalinse mbege ne biro chidesk chinya erindi January abana bachake osoma balota yego nyara na jitenkanyora enjira yoko abana chi scholarship babe asinyari balime osesiko tugende kubatana sana mano asiki kanisa cheito yari balengima astayo kenyoro ngeo ntara kuna ase kanisa nasi mbwate mechando aseko to ase mchande koba mano asa matanga na bekero ko kukane tugende kubatana naiga nyasa to konye omwako goja 2027 na ndi montambo kirimo bakorere gasi paka 2032 morore muna Nyaribari komesa muna moigwa njiti tibwati mwana mangi nga kana akora ganda kasini nanya kolika nanya tebe mitando yaya inimwe kase kinyoro ligereria nimbwa to mororione wetera ase kubuga kwane ngwa gachera bataka chinyumba ona batata kune kere kinyoro asobuga gachibe chinyumba wetera kwa mabati mirango ni misumari oseko tara Nyaribari na makora nyumba na agachire cyane ngo konya abantu barade kwenyara ujakira cyane walnainde ntoga ndire mu rubari yo erinde tonyara wekerania atutarakuna para ebacho kia mukama nerongurana botambe umane bwenso ntabiri kabiri gatunga na chanyarosi nero bwate chinguru chokoroshi para chichirami ase Kenya abaji ko liko teba igo wa asabono chipara chete kubeka tore mara mu mwako ko chakara charu mwari mbere ko seraiga erinde chinyare gweteka lakini tubwate keranga uchibusyo tunyare gutwara chirami kirasi asabona abantu baminto mbiyamoro sana mogendre gonsabera imbanjete biyamano se abantu bawo kwa bakwanere kwa batabiri biyo bwatego kibosiyo kikubaka bakorera. Greetings to our MP Manduku, and I have tried to reach him for so long through mobile but he is not receiving my calls. I'm the officer who is disabled, needs to be assisted from where I work, hailing from near his home. Kwaramu igule tajaga teba tibeti ya teba ubwate na bana nkana sega to gonyara ko na TV na TV rochi isimi cha dire isimi chibare dire ngache isimi nechi nyinge chire aya buruga parliament ko ganda dabura nyore maybe a fallback echo ko a long time ngendo neke na manyitu mwane ngongale weekend ya chororo kale de bayane achenga esi sabato na manyitu bone uigu ose ai bono ko iguru mweshimiwa buna atethire weekend yo to kororo
ubwanjire nona match na karo liboli ogochie no mugusi oyo na gaire telling address na mono amangana ODM na related chiba election chire gusio mweshimiwa na nchibekire nyagwa gwachora oyo lega oyo noyo nyarebe usana bedeko mate siasa na bedeko siasa wiko tu arimo simamo asa akoro kwa Nyansiongo board abantu baminto mwale gwanja mwale gwanja machole omwana oyo koro kumugusu o PDP nyama ya ward ndobwate omumura okoro kosiemo olia omuro mwa basirite zonyolete nyagosira kimoranje na ekerenyo ndobwate omumuro PDP ne injinara kachora kibon injitimo chori garia njabna bu ngwa kare ekunu bura bwa kire kodu Kibaki ratemo korwa mugweko chiduka mate bwe gaki umuti westima to kare tagateba umuti no kagwere testima SSMU. We have tried other means na but na bado usaidizi request mwishiwa for support over the same about aba nechinse moche mugweko chiduka so moto kagwerete ukawete westima nimbwata abantu bane babisi akubata bende barigerari. Okay, that one mwanchumulire kwegule ngabera addressed abambali bale sensemo ya YouTube ba bekire ebirengera byabasema bono mwishimiwa ni maitana amange sana aroro mostly yasamangana ya siasa yense ya Kenya nabo nkocha naranga ebirengera bya mkocha oli kwabirwa nchira tokogenda bosio progressively umugusibo na at this point igale whatever maika ya matieng aibara what next? What next? Kujageru mwako gocha. Tuchake koso yabantu bitu asekiumbekemo. Elinde tutuare kero SMS. Okay. Gile kingenda kanne. Igonto chitokore chiki kugo ese formation ya mabono gocha gotara. Ma tenkwara tegerero gateba ngatiganda ra currencies kubone. Nabelego. Kwarigereri bono. Okay. Biyake mu mwancho muligereri ngo twalinge no mweshimiwa. Daniel Manduku ni garo mubunge bwensemo ya Nyaribari Masaba na namono twanyare ko batukwana nera gusanga namono twaligerera siasa asabe go twaligereria magendro na biri binde kwa bwata mabulyo asemambi yabono ngoko ire nelingambi yamona asoko chinga kichiao na konyara ko babo toligerera kurwa senga na kurwe contribution ya mbara mu wakachisimi ntwali konyara ko batuko bogoria esenye nchorero twatagete turanyora amaira nelikurwa sare na namono balitwanyora libagana kuligeria SMS chino biyamono nagenda gotubwate sige tasini gitu gensoko numuru bilben soko bwekire oikiro mwelyo kwa niaba ya balitwali kubwatira na barabwa semambi yabono Diana Ndemo John Kebati boigo twalenge na Deborah Dorin na wanja boigo edmate maigantu bwate Diana ntubwate Diana ntubwate Deborah na Dorin wana malieta na bago chara Tanzania sinini ngoira nelingambi yamono asibali mwanyora libaga nakoba esenkwane mwanchubuligeri boninga nabokwira na sensemo ya YouTube onyore nkwane yue ya mase ya munya alikoba go kuigukeli umweshimi wa irenelia asemambi yabona lietaliane Innocent Onyango. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi.